Ymweliad Baton Gemau'r Gymanwlad a Chastell Henllys, Penfro, gan Dr Delyn Gibby, Rheolwr Gwasanaethau Ymwelwyr Castell Henllys. Ar y cyntaf o'r Gorffennaf, braint ac anrhydedd Castell Henllys oedd croesawu baton y frenhines. I ddynodi y bydd Gemau'r Gymanwlad eleni yn Birmingham, a chyfle i deithio yn ôl i'r oes haearn. Mae Castell Henllys yn safle trefdadaeth sy'n cael ei reoli gan Awdurdod Parc Arfordir Sir Benfro. Ein bwriad yw nid yn unig addysgu ac ysbrydoli'r ymwelwyr am yr hen hanes, ond hefyd am fyw'n gynaliadwy, cadwraeth, bioamrywiaeth a diwylliant a'r iaith Gymraeg. Roedd hi'n ddechreuad cynnar i'r tîm wrth i'r baton gyrraedd y safle am hanner awr wedi 8 y bore. Roedd 6 disgybl o ysgol gynradd Eglwys Wrw wedi cael cario'r baton trwy'r goedwig ac i fyny i'r Fryn Gaer. Pasio o dan 4 bwa helyg wedi ei dal gan rai o gynrychiolwyr Clwb Ffermwyr Ifanc Eglwys Wrw, yr Urdd, Cymraeg i Blant Penfro, aelodau o'r tîm Parcmon, y Parc Cenedlaethol ac athrawon Ysgol Eglwys Wrw. Dim ond derned oedd yr rhain o'r sefydliadau sy'n cynrychioli a helpu plant i ddatblygu o fewn Sir Benfro, iachus, gynhwysol a chynaliadwy. Aeth y baton ymlaen at bennaeth y Fryn Gaer, sef ar ei anrod, neu lys i'r rhai sy'n ei adnabod, sydd wedi gweithio i'r parc ers dros 27 o flynyddoedd. Mae hi wedi bod yn allweddol i'r datblygiad a'r sefydliad. Dros y blynyddoedd, mae hi wedi trosglwyddo ei brwdfrydedd am gynaliadwyedd a chadwraeth a hanes i filoedd o blant. Dyma oedd digwyddiad cyffrous, ac mewn chwinciad roedd y baton wedi gadael am wdig i gael ei dderbyn gan neb llai na Dyma Niclas. Bu digon yn digwydd weddill yr haf hefyd yng Nghastell Henllys. Awst y cyntaf, cyfle i ymuno â'r pentrefwyr am brynhawn o ddathlu dechrau'r cynheuaf. Dyma gyfle i wneud bara neu ganwyll cwyr gwenyn, hyfforddi mewn crefftau ymladd, clywed chwedlau hynafol gan ein derwydd, ar uchafbwynt gemau Calan Awst a llosgi'r dyn gwiail. I gael mwy o hanes y castell, ewch i'r wefan castellhenllys.com